Let it loop again. Let it loop again. All right. All right. Thanks, Pierre. Just tell Bruno to sign me off when I'm done. Power off. Na good evening, my fellow Ambazonians. Good evening for all man. Good evening for all wa papa dem and wa mami dem. Good evening for all big papa dem and big mami dem. Good evening for all wa uncle dem, for all wa auntie dem, for all wa neighbor dem, for all Ambazonia pikin dem. Wuna good evening. Wuna welcome for this story for today, for number second day, for today wey na Tuesday. I mean, sorry, today wey na Wednesday, number 2 day for the month of December. So all man, wuna welcome for house. Wuna welcome, wuna welcome, wuna welcome. Better story dey for today. I don come for come uplift wa people dem. I don come for come empower wa people dem. I don come again for come educate. I don come for come give hope for wa people dem. I be wuna brother Asu, wey na the press secretary for the executive office for Governing Council of Ambazonia. So all man for house, wuna welcome. Wuna welcome all man. Yes, La République du Cameroun no fit stop we. We be unstoppable. So we dey for ACN TV live. We also dey for Facebook live. All people dem wey dey watch, wuna fit go for ACN Facebook page. Wuna fit also follow we for dey. All right. So wuna all man, wuna welcome for house. We get better story for today. We go start first with wa anthem, and then after that anthem, we go play small music for bring better energy. And then after that energy, I go do an introduction of wa message for today, and then we go start for the story for today. All right. So make all man welcome for house. Make we join wa Ambazonian pikin dem wey dem be sing Independence Day, dem be march for wa Independence Day. Make we join dem, we sing Ambazonian anthem, and then we start the story. Three, two, go! right? That one so, e be na our pikin dem for one of our community schools dem. And e be that one be take place na just for October 1, for our Independence Day, wey General Efang go for this community for go spend Independence Day and inspect the community school and how things dem dey go for that place. So we thank our pikin dem plenty and we thank the people for that community. So my fellow Ambazonians, wuna welcome for today's show. Make we knack small music so that we shake skin, because we be people dem wey we believe for high vibration and high frequency. So when we meet up so, na for shake skin, for make sure say we pump better energy. We give a good energy for our people dem. We share good experience so that all man go comot for here, yi heart go sweet fine. Say all we don meet up for today. Make we hear for our brother Foke. Menemo, aye Foke. Nga mi ta bere wu international no. Mo feel na so freestyle, but chin ma bere mi different storylines, mi different punchlines. A Jongzo and mo universal rapper. AJ on track. Menemo, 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 menemo. Menemo. Mo ngom na sa kena no. Man na ana pidgin. Bazu. Listen, I'm a fucker on a dumb man. When I walk past, but I been a strong man. You wanna know why I don't believe in a woman? No fit even bang guys, cabin and the man, eh? No be to be frank, me be grand. I dey follow for your back, no shake it, but I'm a rank. If you be colonel, I be na adjudant. If na for medicine, I know say me I dey my down. Come to the rubber boy, you still waka for ground. That guy wey dey for those one, I'm a strong for the man. All my men dey for Douala, Abakpa, and for Ngola. We go bolo all the for anything and Abadola. If time palava, then so I go bring matter. I dey rap and sing, una clap my mother. Inside my era, man no sabi best rapper. I been to the party, 'cause me say me I dey smooth banger. Why all the insults, just come with your water? We all find somewhere, please stay in your choppers. I win get that audition, they give me that condition. They, I waka find job, they say man involved. Me I get the lift map, me I get the lift scar, me I get the sing song with men, they the Pascal. Now small small, I go turn superstar. Win all the guy dem for part like Topo. Me I dey na Joe, I be na old school, I dey go school. Sometimes I dey na go smooth and I need something for good mood so that my profit go smooth. Hope you dey feel me, eh? I get rhyme scheme and a fine thing. Wuna thank me, invite me for your party. I go rap so tey you go dash me a car key. Car key. Minimum, minimum. Minimum, minimum. Man, I plant we run strong now. Let me give you something in English. Mazua. I hustle for breakfast, lunch and supper. My family, great grandsons and daughters, poor bachelors, widows, and even the orphans, for the sick, poor people in my village and the others, for the deaf, for the dumb, and the blind, and the physically disabled who can't feel my rap in one way or the other. Minimum, minimum, minimum. Yeah. It's the Foke. Salute to all rappers worldwide. A big shout out to Black Gun Records, Fonsa Music, all my G's in Mbengwi, Abakwa, Kumba, Mochar Mbemijum, Borobo Munene Mbemijum, AJ, confirm. Black Gang Records. All right. That one so na an Ambazonian young man wey get plenty talent. E sabi know how for make better music. For make we, e dey rap for Oyibo English, e dey rap for Pidgin, e dey rap for country talk. Na our brother that, e name na Foke. So make we now enter for the story proper. So wetin be the story today? People dey ask me say, na wetin you wan talk today? Of course, every time wey we come meet up for here, na for our goal for here, na for always for make sure say, number one, we inspire our people dem, we educate our people dem, we encourage our people dem, we give hope for our people dem. Na the reason this wey we dey make time for come online, for make sure say we and our people dem, we all get one spirit, we all dey understand place wey things dem dey, you know, for wetin dey happen diplomatically, wetin dey happen for self-defense, wetin be the state of the revolution every moment. na for people dem for get a better understanding for place wey we dey, so that for we keep for our people dem for a state of confidence. So wuna welcome fine for house. I see all man for here. I see Mami Florence Wilkins. We salute you. We salute wa Pierre Buddha Buba. We dey salute you too. All right, Comrade Tabet Daniel. We salute all wuna wey wuna don take the time for join we. Wey wuna dey for ACN page. I go dey create a new account for wuna tomorrow. So tomorrow I go dey send out my new Facebook account. Facebook no fit stop we. We be unstoppable. There's nothing dem fit do. Paul Biya, na the end for Paul Biya. Make I take wuna enter for the story for today. News dey comot for that side for La République du Cameroun. Big, big news. E dey comot, two news dey comot for that side for La République du Cameroun. One dey comot for that side for the big city for Ambazonia, wey dem dey call am say K-Town for Kumba. News don comot for there. Yesterday, La République du Cameroun, wuna sabi say last month, dem go kill Ambazonia pikin dem for Kumba for take am make their propaganda for discredit Ambazonian forces. So since then, La République du Cameroun, e don try the SDO for Kumba, the DO for Kumba, and the mayor dem for Kumba. Dem don try by all means for catch quarter boy dem, take people dem for prison, catch thief people dem, and then for dem for come present am for Paul Biya, for present am to the world and for their CRTV propaganda, say na the people dem this wey dey kill that pikin dem for Kumba. Talk say na the Ambazonian fighters dem this wey dey kill that pikin dem for Kumba. So dem don try all these things, e no dey waka. Just like dem be do am for Ngarbuh, wey dem go kill Ambazonia pikin dem, kill mami dem wey dey with belle, burn dem all for house, and then e come show say na La République military dem be go do am. So the one for Kumba, dem know say the international community, e go come hang for Paul Biya head for the massacre, for kill Ambazonia pikin dem for Kumba. Dem know say e go come hang for their military their head. So now dem dey go around for try for find thief people dem wey dem fit catch dem for Kumba, for come force dem make dem accept say dem be Amba fighters and na dem dey kill that pikin dem for Kumba. E no dey still waka. Yesterday, dem don go catch some thief man for Kosala for Kumba. Dem don go catch thief man. Dem dey try for force yi say make yi claim say na yi be the Amba boy, one of the Amba boys dem wey shoot that pikin dem for Kumba. E never so so waka. Today, na yi that all man now don comot, e dey talk say all, even their own Cameroon newspaper dem, including that one wey dem call yi CNA, Cameroon, whether na news agency or na wetin. So so dem dem and Mimi Mefo, dem don also comot. Dem hang am for Paul Biya and Atanga Nji their neck. Say dem dey lie. Say dem dey lie. Say that boy na fighter. All man now don comot. E talk say na lie. Na number 3 time this wey Paul Biya, Atanga Nji, the SDO for Kumba, the mayor for Kumba, all dem. Na number 3 time this, dem don catch three different people dem for talk, for present am for the world say na one of the people dem this wey dey kill that pikin dem for Kumba. E never so so waka. All right? E go hang for the neck. The international community, e go tie rope for Paul Biya. Paul Biya, e go face the International Criminal Court. E go face the International Court of Justice for yi massacre, for yi genocide of the Ambazonian people dem. No matter how much dem want take am dey turn am upside down, Paul Biya with yi Atanga Nji, with yi Okalia Bilai, with yi Lele Lafrique, with all their SDOs and DOs, wey na dem dey give command for that army. Dem dey give command for B, dem give command for gendarme, dem dey give command for police. All dem, dem go face the crime for their genocide for Ambazonia. The SDO for Kumba, the mayor for Kumba, at the end of the day, na dem dey go bear responsibility for the seven Ambazonian pikin dem wey dem kill am for Kumba. Dem go bear the responsibility. These things dem dey so, dem think say because dem get their army of occupation for Ambazonia, dem go do things and dem want turn am for the Ambazonian people their head. No be for this world. Dem try am for Ngarbuh, e fail. The one for Northern Cameroon, wey their army, E kill a woman with small small pikin dem. The international community hang am for Paul Biya neck. Dem go still hang this one for Kumba. For the SDO for Kumba, the DO for Kumba, and the mayors dem for Kumba, dem go carry this matter for their head. If the world no do am, the Ambazonian people, in due time, dem go hold that SDO for Kumba, the colonial administrator dem for Kumba. We go hold dem accountable and dem go bear the responsibility. Na the first one that. Number two, now, wuna know say dem say since 2016, the colonial dictator of La République du Cameroun and their occupational administrators dem, dem never be able for conduct election inside Ambazonia. All the election wey dem don try for Ambazonia, the Ambazonian people don reject dem. Our forces, dem don drive dem. Dem no be fit for hold any election anymore. Now, Paul Biya don comot with some one. E say e wan come give Ambazonian people dem something wey dem call am say special status. Na wey Dr. Ayaba talk say, e talk say special status na chop for pig dem. Well, this Dr. Ayaba. Dr. Ayaba talk say special status na chop for pig dem. So na wey Paul Biya talk say e wan come give Ambazonian people dem, a people wey dem get their own independence, a people wey dem be the first democracy for Africa. Another country, e go comot. E say e wan come give Ambazonian people dem special status, right? So Paul Biya talk say, okay, for yi for make this thing, wuna know say these people dem like cunny. Dem over like cunny. All wetin dem dey do, their own na cunny. If dem no use cunny, dem use propaganda. If dem no use propaganda, dem go use na bribery and corruption. Na all that dem know. If that one fail, then dem use their military. So now, Paul Biya say, okay, for this thing for work, for Ambazonia dem and for the world, for see say this their special status na something wey e be straight. Wuna know wetin dem do? Dem say, oh, dem wan restore the Southern Cameroon House of Chiefs, for bring all the fons dem and the chiefs dem, the fons dem for the Savannah states and all the chiefs dem for the Atlantic states, and dem wan restore Southern Cameroon House of Chiefs, just like Ambazonian people dem be get am before dem join La République du Cameroun. Na so Paul Biya talk. So say na the cunny that e wan use am now for restore the House of Chiefs, so that that one now e go become the regional assembly. Na thing this wey Paul Biya say e wan do am o. So how e wan go about for do am? The Ambazonian people don reject all the election dem, all the election dem wey e don make am since 2016, sotey e come reach now. Less than 2% of the people dey vote. And all the people wey dey vote, na the CPDM people dem, na the elites, na people wey Paul Biya dey pay, dem dey pay dem money, make dem go vote. So na yi that news don comot again for outside today. Dem talk say this regional election wey dey come, dem don go pay na people dem. Dem dey go around for pay every single councillor. Where this country? Dem dey go around, dem dey pay every single councillor, both for the Atlantic states and the Savannah states. Dem dey go pay councillors for make the councillors dem comot, make dem go vote for the regional elections. Wuna dey hear? Na wey news don comot for that side for La République du Cameroun. And now the matter don reach sotey e go reach for their own ELECAM. Sotey ELECAM, e talk say if dem dey go pay na people dem make dem go vote, that mean say the election, fraud already be there. Na for there, na the news this. So dem know say the Ambazonian people no go vote. Dem know say those councillors dem no go vote. Na yi that dem don go dey chook chook dem na envelope. So the reason we dey tell wuna this one, na for tell wuna say dey say, wa strategy for defeat La République du Cameroun, e dey work 1000%. E dey work wonderfully. General Efang, e don send a message. General Efang of the Ambazonia Defense Forces, wey na yi be the big, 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 big general wey dey control all Ground Zero. Na yi dey control, Na yi be the big general wey dey control Ground Zero. Na yi be the face for the defense of Ambazonia. E don send a powerful message for all these colonial chiefs and colonial fons. E tell dem say any man wey wan go vote for make La République du Cameroun, e give La République du Cameroun the legitimacy for occupy Ambazonia. E talk say make the chief and the fon, e go dig e own grave before e comot, e wan go vote. Because as e dey come back, na e die body go dey come back. Wuna dey hear? Any chief and any fon wey wan go vote for Paul Biya e occupational regional election for sell Ambazonia for 2020, go dig your grave. Go dig your grave and you buy your coffin. You dig your grave, you buy your coffin before you wan go vote for that election. Two things: dig your grave and buy your coffin. Because as you go vote, you no go come back. So that your own devil, e go carry your own die body, put am inside that coffin, and e go bury you for your own burying ground wey you don dig am. No person for this 21st century, for this 2020 wey e remain 1 month for we for get for 2021, e go sell the Ambazonian people dem. If wuna wan carry wuna langa throat and wuna dey find blood money and wuna wan be chief for Paul Biya, wuna no wan be chief for the Ambazonian people dem. Wuna don choose na for become enablers and collaborators and traitors. Then wuna don decide wuna fate. Wuna don decide the place wey wuna life go end. Wuna don decide wetin the Ambazonian people and their defense forces dem get for do am for wuna as traitors, as collaborators of genocide, as collaborators of occupation, as collaborators of colonialism, as collaborators for the pain and the suffering for the Ambazonian people dem. Na wuna sef sef wuna don decide am. The Ambazonian people don rise for demand for take their country back. And if wuna choose for work with Paul Biya and become the traitors, then wuna don seal wuna own fate. And wa defense forces, dem go take actions wey dey be consistent with international law and dey be consistent with natural law. Dem go take actions for protect the sovereignty of Ambazonia. Dem go take actions for protect the dignity of the Ambazonian people dem. And dem go take actions for protect the integrity and the freedom and the destiny of the Ambazonian people dem. As dem dey talk am for Pidgin, dem say, "As you make your bed, so shall you lie on it." Wuna don go take envelope for go participate for the occupation, annexation, and colonialism of Ambazonia. The world don declare colonialism as a crime against humanity. So therefore, the forces of Ambazonia Defense Forces and all wa sister forces, dem go take effective action, proactive action for protect the integrity of Ambazonia against Cameroon occupation. So any chief and any fon, the battle dey on. The general don draw the line on the ground. No be na 1961 this. The mistake wey Pa Foncha dey make am for 1961, this generation no go make am. Na the generation this wey dem don buy their guns. Dem don build their army. Any person wey mess up, any person wey, I be wan talk am, but I no go talk that word because wa pikin dem dey watch am. Any person wey fall chuki for Paul Biya, na your own life you dey take am. Na the last warning this. Na the last warning this. Wuna tell wuna uncles and wuna aunts wey dem be chiefs and dem be fons. Wuna tell dem. Wuna tell wuna cousins, wuna papa, wuna mami dem wey dem be councillors for the Atlantic states and the Savannah states. Any person wey dare the Ambazonian people, wa forces dem go rain down on you. Dem dey out. Dem get wuna names, dem get the list, and dem get the phone numbers. Dem dey monitor wuna. Dem dey monitor every single person. And make you no think say you go go vote and then you go run. Even if wuna go vote na for the middle of the night, dem go pick wuna up. The money wey wuna don chop from Paul Biya, e go hang for wuna neck. E go hang for wuna neck. No be this time around. No be with this generation. All wuna also know say over the last 2 days now, the proxy group wey dem don decide also for work on behalf of Paul Biya, for derail the Ambazonian people dem, and for go sign effective decentralization deal. The people dem wey all wuna don see am, their behaviours since dem come into the Ambazonian War of Independence, dem don dey take na actions dem wey e be contrary to the Ambazonian War of Independence. Their actions na for cause infighting, for cause soldiers dem make dem kill each other for ground, for derail Ambazonian aspiration. So, a video don comot for outside wey wuna don hear sef. For 2017, dem do am. 2018, dem do am. 2019, dem do am. For this 2020 again, dem don do am again just for this end of November. Video don comot for outside. Na yi this, I want make wuna hear wuna sef sef, wuna watch, and then wuna hear. One enemy. We ban the ADF and we told every county we find anything ADF anywhere, eradicate them. We ban the ADF and we told every county we find anything ADF anywhere, eradicate them. This person wey wuna dey see am, yi name na Chris Anu. E dey work with the one wey dem dey call yi say Samuel Sako. Na dem dey sell Sisiku Ayuk Tabe for La République du Cameroun. Make La République du Cameroun e catch Sisiku and Pa Tassang dem, so that make Paul Biya e make Chris Anu and Sako the new president, so that make dem dey take over the interim government. Na the people dem this wey dey sell Sisiku Ayuk Tabe Julius. When dem sell Sisiku, dem finally take over the interim government. Dem take over the group wey dem call am say the interim government. When dem take over that group, dem start for scatter Ambazonia. Dem start first na for ban, dem talk say dem don ban the Governing Council of Ambazonia, dem don ban the ADF on ground zero. All right? First of all, no group e no get that kind power. Number two, dem start immediately for tell all the other fighters dem for ground, make dem fight the ADF. The reason why I dey bring this thing for wuna na because for December last year, Around this same time, when La République du Cameroun dem be wan get their election. Wuna remember when La République be wan get their election? These same people dem, dem give instructions to the Bui warriors for catch 23 ADF fighters wey dem be go for Bui for go divide weapons and for make sure say all the forces dem dey be ready for stop the colonial election. These people, dem hear say ADF don raise plenty money and e don buy plenty weapons. La République du Cameroun e start for shake say ADF e go stop the colonial election. La République and Chris Anu and Sako, dem work together with the Bui warriors. The first, as ADF General Efang with 23 fighters, dem dey go for Bui with plenty, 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 plenty weapons dem wey Ambazonians dem raise money, dem buy am for go divide am for other groups dem, including the one dem wey dem be wan go give am for Chacha, the bullets wey dem be wan give am for Chacha yi forces dem too. Their weapons wey dem be carry am, e be be worth $120,000 for the pin money wey Ambazonia dey raise am. Chris Anu and Sako, dem give instructions to the Bui warriors. As General Efang reach for Bui, dem ambush dem. Dem kill two, dem kill the first ADF general, General Fon. General Efang talk say, "Wuna put wuna weapon, ADF forces, wuna put wuna weapons dem down. Then the one dem na our brother. If any problem dey, we go talk am." Big, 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 big gun dem wey dem carry am, dem put am all for down. Dem no know say the Bui warriors, as ADF dey think say na their brothers, na their sisters. Dem no know say dem don get instructions for kill ADF fighters. Dem take those ADF fighters. As wuna know already, 23 fighters, including a top general, General Agaba. Dem take dem, dem go kill am. Dem carry that weapons dem. As wuna don hear, dem go hand am back for La République du Cameroun. Dem go hand the weapons back for La République du Cameroun. Dem comot. Dem come ask Chris Anu, yi and Sako. Dem ask dem say, wetin happen with ADF fighters? Dem say, oh, the fighters dem dey with we because dem cross our territory. Dem cross our territory. The fighters dem dey with we. E no reach 2 weeks, dem wan go ask Chris Anu, yi and Sako say, wusai those fighters dem dey? Wetin happen with those weapons? Wetin happen with the 23 fighters? Wetin happen with the weapons wey wuna take am from ADF? Sako, for town hall meeting, e talk say make dem go ask na Cameroon government. E talk say make dem go ask Cameroon government. Na yi this. We ban the ADF and we told every county we find anything ADF anywhere, eradicate them. Wetin e mean? When the leader of our war of independence, when the Governing Council of Ambazonia, e lay out the strategy for national liberation, these thief people dem, these sellouts, these traitors, these infiltrators wey dey sell Sese Kwa Yok Tarbet Julius for dem for take over that group wey dem call am say IG. Dem come in, dem no build forces, dem no put any structure for ground, dem no train any fighter, dem no build any camp for the Ambazonian people dem. Dem start for cause chaos for ground. Na a testimony this for all Ambazonians. Na the traitors dem this wey dem dey give instructions for their small small fighters wey dem get am for ground. for cause wetin Ambazonia dem call am say infighting. Na La République du Cameroun yi handwork. Na the sellout their handwork for make sure say Ambazonia fail, so that dem fit get their ministerial positions wey dem dey beg am from Paul Biya. For the deal wey dem sign am, say as long as dem fit destroy the revolution, no succeed, then dem go make dem ministers for Cameroon. Na the desperation of Cameroon this. Na the desperation this. Na the desperation of the traitors this. Paul Biya don catch dem for corners. E dey press am. E dey press am. E dey press am. Na e dey make dem. Dem become crazy. Like say dem don take cocaine. Like say dem don smoke banga. Give instructions for fighters wey dem don woke up for defend homeland with their blood, with their lives. Ask dem make dem fight fellow fighters. Make dem attack fellow fighters. Then Ambazonia dem go talk say the revolution, infighting dey for the revolution. Wuna hear wuna sef sef. And the ADF, and we told every county, we find anything ADF anywhere, eradicate them. Na the traitors dem this. So when dem go push these boys, give dem small small, 5 5,000, 10 10,000. Dem manipulate these boys. And weapons dem never give these boys. How you go go attack the ADF and you no even get weapon? You get small country bush gun. Dem go tell you make you go attack person wey carry very high power weapons. Training dem never give wuna. Dem go tell you make you go attack forces wey dem be well equipped and well trained. Then when dem go attack dem and the ADF retaliate, the same person dem go comot with big, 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 big propaganda every day. Make all kinds audios. Na the people this wey dem dey kill wuna Ambazonians. Na the people this wey dem dey slow wuna revolution down. Infighting no dey for Ambazonia War of Independence. Na only one group e dey cause the intoxication, the manipulation, and the killing of fighters for Ground Zero. Sako IG group, yi and Chris Anu. Na dem be responsible for the killing and the intoxication of Ground Zero. Na this splinter IG group wey dem don go join with Paul Biya for make wa people make dem no trust within the revolution. Dem no trust in the war of independence. Na dem this. Why I dey bring this thing up? The strategy for liberate Ambazonia. First of all, these thief people dem, since dem take over that group wey dem call am say IG, dem never put any strategy, no roadmap, nothing. Why dem go put am? Why? Dem no need for put am. Dem just need for dey fight everybody. E comot. Na the same Chris Anu comot. Dem dey for meeting. E comot say dem must kill Ayok Tabe. E say dem must poison Ayok Tabe. Dem must kill yi. E no correct. Dem comot, dem say dem must impeach Ayok. And then dem go impeach yi. For cause chaos, divide we. And then Ambazonia go say, there is infighting. There's no infighting. Who dey fight who? So make wuna understand the game. Na the infiltrators dem, dem dey cause the toxicity. So the strategy for our war of independence, e be require say make all Ambazonia dey rise up from ground zero. For make Cameroon lost control of Ambazonia. Na the strategy that wey Dr. Ayaba lay am out for the Ambazonian people. Wey the Governing Council lay am out. E say make the territory ungovernable so that Cameroon go lost the ability for contain the ungovernability of the territory. Na the strategy that. So e be mean say every boy, every girl, every papa, every mami, e get for woke up, for take action, for make sure say Cameroon lost control, for be able for administer a government for Ambazonia. And Ambazonia dey do am in good spirit. Every block woke up. Dey start for call that strategy, say block by block. Every single block, e woke up. Dey activate nationalism for Ambazonia. And every block, every village, every town, every city, dey woke up. Every quarter, dey woke up. Dey make am Cameroon lost control of Ambazonia. We stop Cameroon ability for thief wa natural resources dem. And then we make am Cameroon start pay high price. Dey go crazy for be for Ambazonia. Now, that strategy be also require say, once we don make am Cameroon don lost control, for be able for get control of Ambazonia, for administer Ambazonia, we get for move now to the next phase. And na the thing this I want talk about today. Na two things dem dey guarantee freedom. Two. The first phase, e be be na for we for make Cameroon lost control. And then dey go lost control for control Ambazonia or for govern Ambazonia. Dey go lost control for be able for carry out their colonialism for Ambazonia. So dey go lost total control. Na the first phase that. Now we go move for the next phase. Once Cameroon lost control, because dey make the territory ungovernable. Wuna remember, e mean say the good, the bad, and the ugly, all dem, the devil dem, dey go comot for burying ground. All kind thief people, dem too, dey go join inside. Because make the territory ungovernable. E mean say thief people, dey go come join. Because thief people, dey go take opportunity for say as Cameroon dey lost control, Ambazonia no get government wey fit keep the people for order. And the defense forces, because the country over big, thief people dem too, dey come enter inside. Atanga Nji chook yi own people dem inside. So that strategy for make the territory ungovernable, when e destroy La République du Cameroun, e also create room for all kind bad thing dem make dey happen. All right? Wuna just understand. Because na the reason that Cameroon lost control. Bad things dey happen. Thief people dey happen. The one dem for kidnapping for ransom happen. All kind things dey happen. During that same time, good things dey start for happen for ground. But then we get for move for the next phase. Cameroon lost control. We start for defeat Cameroon. We need for move for the next phase. Na for here wa freedom dey come. The first phase for self-defense, scatter La République du Cameroun, make dem stretch. Their forces no fit fight everywhere all the time. We go weaken dem. We don do that one very well. And that na the thing that give we dynamic control on the ground. Now we get for move for phase two for that strategy. We get for move now for consolidate the ground and then stabilize the ground. We get for consolidate ground and then stabilize ground. Na phase two this wey we dey dey. Na the phase this wey go give Ambazonian people dem freedom and the independence. Na the face this we wan reclaim the land. Na the face this for reclaim Ambazonia. And na thing this I wan kam explain am. E require two critical things. Number one, e require structure and discipline. Na the two ingredient dem this for freedom. You no fit get freedom without structure. La République du Cameroun be a chaotic country because dem no get effective structures. And within those structures, there's no discipline. So we dey move now na for the phase wey we wan start for structure this self-defense dem. All the self-defense dem, before, all dem be dey very loose. The only group wey get a command and control na only the Ambazonia Defense Forces. All the other one, dem just be dem very loose. Any man dey do yi own thing for yi own side. Any man na general. Any man na commander. Any man get power. No responsibility, no accountability. So that's why the chaos e dey for ground. Because any man fit do wetin e want am at any time, and there is no responsibility, there's no accountability. When you leave an environment like that, e go become na a terrorist environment. Na an environment now wey na terrorism dey dey. Total chaos, total disorder. You go only get na this gang members. All the groups dem wey dey do self-defense, dem go become na gang members. So that's why we get for move for step two, for phase two. Phase two na for stabilize the ground. And for we for stabilize the ground, place ground, for reduce the thief for ground, for reduce the crimes for ground, for reduce the raping, the rape wey dey happen, wey dem dey pick small small girls and just rape dem. For reduce the extortion, for reduce the insecurity, we get for move now na for this phase, for start for build in wetin Dr. Ayaba don lay am out as the Ambazonia Stabilization Plan. This plan, that mean say na the plan wey, because people dey really ask am say, "Okay, PS, take the time for break am down." The plan dey do na a few things. Make I calm down and explain am. Make I cool down my passion, really explain am. This plan na for build a force wey e big, a big force wey go be na for maintain peace and order. That force e goal na for bring order for ground zero. That force e goal na for bring peace and maintain security for Ambazonia. Ambazonia no get a government. So we need for create a force wey na e go be a structure force, wey na e go be the anchor of stability for Ambazonia. Na the primary responsibility that for the stabilization force, na for bring peace, order and security for the territory of Ambazonia. Two, that force na for take all these groups dem now, for start for make these group dem, make dem get a code of conduct wey dem dey operate dey, and all these groups dem now, dem go be under a total command and control structure wey the commanders, the generals, dem no fit dey do things dem anyhow anymore. Order go be. Order need for be for ground zero. Wa people need stability. Wa people need order. Number three, the force e role na for make sure say any place wey crimes dem dey take place, like wetin dey take place now, like wetin dey happen now for some parts of Bamenda, na that big force now, e go fit move in. You get a force of 100, 200, well armed. Dem go move in for that quarter, move in for that village, dem move in for that town, and immediately instill order. Immediately go after all the people wey dey do the kidnapping. Go after all these boys dem wey dem go find money, dem buy one one AK, and then dem go be dem 20 with their country gun dem. That force now go come in and take all these fighters, rehabilitate dem, retrain dem. If na Tanganji their boys dem, then dem clean dem all out. Any place wey dem know say fighters dem dey do rough work, the force go enter for that community and immediately clean up the rough work and instill order. Finally, that force e role, the bigger work for that force, na for project Ambazonia, na for show the world say Ambazonia never only get dynamic control or defeat La République du Cameroun, but now we wan project power for show the world say the gap, because as we make the territory ungovernable, we create a security gap, we create a stability gap, right? We create a insecurity be over plenty. So a gap be dey wey, because La République don be defeated, their police, gendarme and army, dem no fit keep order for Ambazonia. A gap be created, a security gap be created, a stability gap be created. That force now, e go now na for fill in the gap, bring stability, bring security for Ambazonia, so that now we project am for the world. Na our leverage that for diplomacy. So the first role, this second phase, na for create a powerful structures dem for ground zero, wey dem go anchor the ground, make e be more stable. Make our people dem feel secure and safe within their communities. And for give the Ambazonian people dem the assurance of independence and freedom. And then for project that force now for the world. Make the world see we as a people wey we not only defeat La République du Cameroun, but now we be responsible enough for guarantee peace, security, and stability for the Gulf of Guinea. E be necessary for international recognition. E be necessary for assure an average Ambazonian say no be na only the noise wey people dem dey see am or the kidnappings. E no suppose for be na the thing wey suppose for dey happen every day. Our people dem need a new reality. We need for moving for the phase for establish a new reality, for take all wetin we dey talk am. Excuse me. For take all wetin we dey talk am, we practicalize am for ground zero. Na a strategy. We need structure. With structure comes discipline. If discipline no dey, then there is no way. When structure no dey and discipline no dey, people no fit get freedom. Na those two things dem dey guarantee freedom. Once you put structure, you create conditions of discipline. Soldiers dem get for be disciplined. The civilian population get for be disciplined. There's a certain expectation, a certain behavior. Na the conditions dem that for peace. Structure, discipline. When you institute systems of responsibility and accountability. When soldiers dem know say anything wey dem do am, dem go hold dem accountable and responsible. When dem know say a powerful force dey wey go come after any person wey do kidnapping and ransom, dem go start for behave. We need a disciplined force. And we need a structure for bring in conditions for create that discipline. Any society wey all we wey dey live for outside here, why the society dem dey succeed? Why the people dem dey enjoy so much freedom? Because dem get powerful structures and discipline dey. There is a certain way wey people dem dey drive. You go for office, a certain way wey people dem dey behave. You no fit just dey shout anyhow. You drive a certain way, you get fine. Your motor no get document for be for road, police dem go pull you out of the road. Dem give you a big fine. And then tow your motor. You get for go pay for reclaim that motor. Pay big fine. And then you go court for go settle am. Structures, discipline. Na yi dey create stability. Anywhere, look La République. The reason why La République na a shithole country, because dem no get institutions, dem no get structures, and na a chaotic society. From their president to their prime minister, to their ministers, to their governors, na all thugs. Dem dey behave like gang members. From their military to their gendarmes to their police, dem dey behave like gangsters. No structure, no discipline. That's why that society dey that way. Structure and discipline, e give people dem freedom. Any person yi life wey yi life no be structured and e no get discipline for yi life, that person dey live a chaotic life. Any family wey structure no dey dey, discipline no dey dey, you go see chaos. Same thing for a people, same thing for a community, same thing for a society, same thing for a country. And that's why Governing Council of Ambazonia, e don launch the stabilization plan for stabilize Ambazonia. Wuna forget the empty noise wey people dem dey make am out there. Dem make so much noise and dem no get anything for offer the Ambazonian people dem. Dem no get any plans, dem no get any vision, dem no get any roadmap, dem no get any strategy. Every day na empty noise for keep the Ambazonian people distracted and confused with empty noise. Nothing wey dem dey offer the Ambazonian people dem. My one outing, if you take Chris Anu, yi outing dem wey e don make am since 2017 till now, e no reach one of my outing for one idea wey I dey share am. There is nothing wey dem fit offer the Ambazonian people dem. Nothing. Mop, mop, mop every day. No strategy, no roadmap, only chaos and chaos and chaos and chaos and chaos. So my people, wuna disregard these traitors wey dey mean wuna no good. Dem no fit educate wuna, dem no fit empower wuna, dem no fit give wuna hope. Every day na for cause chaos and confusion for the Ambazonian people dem. Na the things dem that we need am. Na wetin we need am that. And so, wuna be very confident for the leadership wey the Governing Council of Ambazonia don offer the Ambazonian people. First of all, this revolution dey for place wey e dey na because of the vision wey the Governing Council offer am for the Ambazonian people dem, na because of the roadmap and the strategy for liberate Ambazonia. Everything wey dey happen for ground na based on that strategy. As I be don explain am for wuna, no other movement e offer the Ambazonian people dem a roadmap or a strategy for liberate Ambazonia. Na only one movement. And that's why e dey lead. That's why e be very effective. That's why the Ambazonia Defense Forces, e continue for be the biggest, the strongest, and most powerful group on the ground. Because they found those things on the foundation of Ambazonia, on the foundation of truth. Dem do am with total truth. You no fit build something with lie and e go last. Any man and any woman, any relationship wey stand na lie, how e go end? If the foundation of that relationship na lie, how e go end? That's why Ambazonia and La République end the way e end, because dem build am na for lie. Dem build am na for manipulation. The IG, e dey as e dey today, na because dem build am na for lie. Dem build am na for manipulation. This one no be na because for anything. Na because say the people dem need for do the right thing, build a good structure based on truth and honesty. E go last. E dey as e dey today because dem build am na lie. Dem build am like the faultiness of Cameroon. Dem build am on manipulation and propaganda. And that's why wuna dey see Chris Anu dem dey behave that way. Because na a reflection of the chaotic nature of the structure. This one no be na about some person. We need for do the things dem wey dem go move us forward. We need for work the way wey go move us forward. We need for get priorities wey dem dey move the Ambazonian people 1 inch forward, 1 inch forward. Our people need for be engaged and excited. No be na this pollution wey dem dey come pollute their minds. We need for clean all those things and center our people dem. When we don defeat La République du Cameroun, we don make dem don lost total control for Ambazonia. Imagine if we just focus. Wusai you think say we go be just in 1 month? 1 month of focus. Wusai wuna think say we go be? If we just focus for 1 month and execute the plan. Wusai you think say we go be? So, today, na 2nd of December, 2020. Exactly 1 month from now, January 1 go come. A people without a vision, dem go get nowhere. A people without a plan, dem go get nowhere. A people wey no take action on a vision and execute a plan, dem go be for the same place. Any man, any woman, you no get a vision, you no get a plan, and you no execute your plan for your life, you go be for the same place month after month, year after year, and you wonder why your life no dey change. For Ambazonia for move forward, na for execute the plan. The stabilization plan, na for take the Ambazonian people to the next level. Na for move the Ambazonian people to the next level of hope on the ground. No be for outside here. Na for on the ground. Na for right on the territory. Na for the Ambazonian people for experience their own greatness. We need for make our people dem feel their greatness. Make our people dem feel their own power. Make our people dem feel victorious. Dem need for feel am. But for dem for feel am, dem need for see am. Dem need for see a big force. Dem need for see am. That force need for enter Mamfe. That force need for enter Kumba. That force need for enter Victoria. Yes. That force need for enter Buea. Wuna say wuna wan go Buea now. Talk no go take we go Buea. All right? Making noise, arguments, no go take we go Buea. Na strategy, na plan, na execution of that plan, na vision, na commitment. So we get for execute the stabilization plan. We get for put am for down. Make we take this 1 month, change the dynamics of our revolution. Make we take this 1 month, we shame the devils wey dey believe say Ambazonia no fit unite. The unity for ground, e go come when you build a force wey all the other force, dem go wan be part of it. When you put a force wey be so powerful, everybody wan become part of what's great. Everybody wan become part of what is great. Every person wan, na something wey e dey give people dem progress and hope. Who wan become part of failure? Who like failure? See, La République don dey fail. Which other Ambazonia, except the one wey dem don give dem small pocket, small envelope, dem go shidon talk about La République come? Which a reasonable Ambazonia, e know say e hope dey na for Ambazonia? Na only the people wey dem don take small envelope for Paul Biya, small money wey dem dey borrow am sef, dem give dem small envelope. Na only those people go even talk about one Cameroon, or even say Ambazonia and Cameroon fit even be together. Even the army for Cameroon, soldier dem dey tell we, the army dem be very depressed, dem be demoralized. Dem know say the game don finish for dem. Dem no fit fight. General dey tell we, dem tell we say if you see the army, dem say you go even sorry dem. General dey tell we, dem say that Cameroon army dem, if you see dem, you go sorry dem. Fear wey dey dem. Dem know say the game don be over for Ambazonia. While the game don be over for Ambazonia, na the time this for we for uplift our people dem. Na the time this for we for change the game for ground. Give our people a sense of hope and optimism. Give dem confidence. How you dey give people dem confidence? Create progress. Show people dem wetin dem be capable of. Show people dem a taste of their own future. All right? So I dey encourage and advise every Ambazonian, no matter place wey you dey, believe for the stabilization plan. If we put in wetin General Efang don ask am, we go change the game on the ground. So I dey call on everybody. The next 3 days, Thursday, Friday, and Saturday, dem go be very critical for ground zero. Thursday, Friday, and Saturday, dem go be very critical for ground zero. Our forces go dey carry out a lot of actions dem for stop Cameroon elections. Sunday go be na total lockdown. And our military dem go be everywhere for carry out effective actions. Sunday go be na lockdown. Monday go be na ghost town, but e go also be na lockdown day. So na a lockdown plus ghost town. Na only 2 days. The territory go be locked down for 2 days. On Sunday, the 6th, and on Monday, the 7th. Na the 2 days dem that for lockdown. We no need a long lockdown. E no be needed. And we no need for do anything wey go add pain and suffering on our people. A comrade call me last night. E say, "Hey, Comrade Asu, why e be say the Governing Council of Ambazonia, e dey announce 2-day lockdown, and then the PIGs, right? The pastors' interim government, dem dey announce a 4-day lockdown?" Na I ask yi say, "My brother, you think about it. Cameroon election na for 4 days? Cameroon colonial election na for 4 days? No. Election na 1 day. So if the election na 1 day, why you wan go put a 4-day lockdown? Na who you dey punish am? You dey punish na Paul Biya, or you dey punish na our mami dem, our papa dem, and our people dem? You dey wan lock people dem for house for 4 days. For do wetin?" E go only take you na 1 day for stop the election. So why you wan go carry out 4 days this thing? Na I tell you, my brother, you think am you sef sef. When wuna dey see this thing dem, I tell you say before the Governing Council of Ambazonia, dem wan come announce a lockdown, dem dey do consultation with other groups. Dem dey do consultation with other movements. Dem dey consult the general for ground. Consult other defense groups dem. so that the decision go be na a consensus. Dem say, okay, for we for achieve the objective, for make sure say we thwart Cameroon election, for make sure say we prevent and stop their colonial election. Na wetin be our action plan? Wetin be our game plan for be effective? The general and the top advisors, dem go come up with a plan on how dem want stop that election. Then dem say, okay, for the population and for we for be effective, how many days lockdown? The general say, look, we no want make our people dem suffer, so we get for do the lockdown for very minimum days. Very minimum. Leader say yes. So dem kam agree. These 2 days na consensus between the defense forces and the political leadership. No be na something wey some person go wake up for here, just impose am on the people. Dem dey do a lot of consultations because we get specific objectives wey we want achieve am, and we know say we fit achieve am with a 2-day lockdown, so that we minimize any pain, any extra pain or suffering on our people. And we know say Monday na already, na naturally a ghost town day. So the only lockdown, the only actual lockdown day na only Sunday. So that we minimize the pain on our people. Our people na our priorities. And that's why we dey make the lockdown 2 days. So lockdown go only be on the 6th and on the 7th. All right? I hope say e don be clear for all man. So our people dem be at the heart of this, but who dey really hold the revolution, who dey hold the war of independence? We know say na a collective effort. But wuna remember, this one na war wey Paul Biya declare on our people. So the war, as part of the civil disobedience, the civil resistance, na a component of our war of independence. The greater part of this war now no be na just the civil disobedience or the collective resistance, but na now na the military war. Our self-defense forces, na dem dey carry, na dem dey lead the liberation, no be only the population. You take away the defense forces, the resistance die. Paul Biya, dem will kill am. All right? So that's why all man need for respect the forces. All man need for follow the strategy. And that's why we dey call on every Ambazonian for make a commitment for the stabilization plan. Make a commitment. Make we move this thing to the next level and give hope for ground zero. Na the message that. Our phone number, the phone number for the executive office dey for here. Any man, no matter place wey you dey, you fit contact we so that we tell you how you fit make that commitment directly, and then e be channeled so that you will get, number one, you make your commitment, you will get your receipt and a letter of appreciation from the Central Treasury for Governing Council of Ambazonia. Or you get am from the executive office. Anyone, e fit send your this thing. Or you get am for any of the missions dem wey dem fit send your letter of appreciation and receipt for your donation. All right? The phone number dey for here. Wuna fit contact we. Wuna fit also go for directly for ttof.net. You make your commitment for dey. Any place wey you dey, as a community, the leader be open for visit with wuna, for talk with wuna, for explain the strategy for wuna, and also for wuna for interact, for wuna for know. Like yesterday, get some big diplomatic meeting. You know, I hope say at some time we just kam give the Ambazonian people dem a little bit, because e meet up with some of the top world leaders yesterday wey dem dey make decisions about the world. So e been a big diplomatic meeting wey the leader get am yesterday for London. So we dey make a lot of progress. Get involved, get engaged, no leave am make lies and propaganda e make you feel discouraged. Like I be talk with one of our big brother for Germany today. E say e dey feel discouraged about this thing. You know, we get a good conversation. After that exchange, e say, "Well, you don really make me understand a lot of things. Thank you very much." Na the essence this. Make we no leave our people dem make dem feel discouraged, because the goal of the enemy na for use lies, propaganda, and manipulation for derail the people from truth and from wetin really be mean, wetin mean, e be meaningful to the people. For get the people for feel discouraged. Na the work of the devil that. The work of the devil na only for make you feel doubt, for doubt yourself. The devil na for make you feel discouraged, for make you feel weak. And therefore you give up your life. And therefore you end up living a miserable life. And then you die a death wey be very miserable. All right? Ambazonia na a land of hope. Our people na people of hope. And we dey na for make sure say we build a great nation for our people dem, for make sure say dem live the life wey dem deserve am. Our people dem get the right for be free, and dem get the right for live a great life. Our people dem deserve for be happy. Dem deserve for live in dignity. Our pikin dem deserve for dream big dreams and for do good things for themselves and for their family and for our country. We need for create the environment, the country, the space wey go make all those things possible. All right? I love wuna plenty. I thank wuna plenty. I thank wuna for wuna commitment. I thank wuna for wuna belief for our defense forces and for our leadership. Some person dey call from Ground Zero. Well, we don lost your call. I for just take only that call for Ground Zero. Na the talk this for today. Na the talk this I get am for all we for here. All right. Thank wuna plenty. May God bless all wuna. As always, we love wuna. Wuna get a good night. Yeah, can you sign me out? Okay, I'm done. Wuna get a good night.